Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт! Биһиэхэ бүгүҥҥү сэргэх кэпсэтии биэриибитигэр ыалдьыттыы кэлэн олорор Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, Мэҥэ Хаҥалас улууһун доруобуйатын харыстабылыгар кылаатын иһин мэтээл хаһаайката, үрдүкү категориялаах медсестра, Хомустаах туберкулезнай балыыһатыгар өр сыллар усталарыгар үлэлээбит туберкулезнай служба ветерана Тимофеева Августа Семеновна. Үтүө күнүн. Үтүө күн. Августа Семеновна биһиэхэ бастатан туран күндү көрөөччүлэрбитигэр Хомустаах балыыһатыгар үлэлээбит сылларын туһунан, коллективын туһунан кылгастык кэпсээн аһарар. Махтал. Хомустаахтааҕы сэлиги эмтиир балыыһа биһиги нэһилиэкпитигэр биһиги нэһилиэкпититтэн тэйиччи 5 километрдаах Хомустаах бөһүөлэгэр турар. Оройуоннааҕы архив материаллара куоһулууларынан Мэҥэ Хаҥалас райисполкомун уурааҕынан Хомустаахха саҥа санаторийы тутуутун норуот тутуутунан оҥороннор оройуон бары нэһилиэктэрэ кыттан, тутан бэс ыйын 10 күнүгэр 1951 сыллаахха үлэҕэ киллэрбиттэр. Бэс чагдалаах, күнү сибэккилэрдээх хонуулаах, өрүс чэбдик салгынынан тыынан сэллигинэн ыалдьыбыт дьон доруобуйаларын чөлүгэр түһэрэн, табыгастаах айылҕалаах сир эмтиир күһүгүн таба туһанан, элбэх ыарыһах дьиэлэригэр-уоттарыгар төннөр кыахтаммыттара. Бастакы бырааһынан Иркутскайдааҕы мединституту бүтэрэн кэлэн Петра Павловна Пивоварова үлэлээбит. Онтон ыла 65 сыл устата утумнаах үлэ саҕаламмыта. Материальнай-техническэй базата хаҥаан, 1952 сыллаахха иккис корпус үлэҕэ киирэн 100 куойкаламмыта. Остолобуой, кухня, гараж, баанньык, котельнай тутуулар эбии тырааспарынан хааччыллан үлэ күөстүү оргуйбута. Оччолорго Минздрав нөҥүө ананан соҕурууттан тиийэ врачтар, медүлэһиттэр үлэҕэ ылан ааспыттар. Левтов Виктор Александрович кэргэнинэн Изольда Васильевналыын, Могильнай Василий Григорьевич Петрунин, Бяткина, Сапатова, Колесова Варвара Петровна, Францева, Дорофеев Борис Иннокентьевич, Турбин, Иванов Владимир Кузьмич, Ефремова Татьяна Алексеевна, Семенов Иван Николаевич онтон да атыттар үлэлээбиттэр. Араас национальностаах омуктар сахалар, нууччалар, кэриэйдэр, еврей, бурят иллээх коллектив буолан республикабыт сэттэ улууһуттан Дьокуускайтан ыарыһахтар үтүөрэллэригэр сөптөөх условияны тэрийэн эмтиир ньымаларынан туһанан үлэлээн барбыттар. 1909 сыллаахха 75 куойка сэллиги эмтиир балыыһаҕа уларытыллыбыта. 1993 сыллаахха 4 куойкалаах буолбута. 2008 сыллаахха арбалетовай матырыйаалтан тутуллубут саҥа корпус үлэҕэ киирбитэ. 2015 сыллаахха оптимизация уларыта тутуу сорулугар аһабыллыбыппыт. Ханнык баҕарар үлэни анал идэлээх үлэһиттэр быһаараллар. Ол иһин бииргэ алтыһан үлэлээн ааспыт үтүө дьоннорбун ахтан-санаан ааһыахпын баҕарабын. Семенов Иван Николаевич 1964 сыллаахха Егор Митвак бүтэрэн кэлээт, үлэтин тус службаҕа бүтүннүү анаабыта. Кини главнай бырааһынан пенсияҕа тахсыар дылы үлэлээн материально-техническэй базабыт саҥардыллыбыта, эбии автотранспорт баар буолбуттара. Ефремова Татьяна Алексеевна 1905 сылтан ыла медик-врач идэтин ылыаҕыттан төрөөбүт нэһилиэгин дьонун доруобуйатын көрөн-истэн пенсияҕа тахсыар дылы үлэлээн ааспыта. Кини сымнаҕас илиититтэнэн биһиги нэһилиэкпитин 300-тэн тахса кырачаан киһи күн сирин көрбүтэ. Дэлэҕэ врач Орбуока диэн ааты иҥэриэхпит дуо? Кириллина Агафья Ильинична Дьокуускайдааҕы медучилищены бүтэриэҕиттэн үлэтин барытын тух службаҕа анаабыта. Кини кыһамньытын, билиитин уурбут үтүөкэннээх медикпит. Агафья Ильинична көҕүлээһининэн биһиги коллективпыт аан бастакынан эмтээх оттору хомуйан, хатаран эмтээһини өр сылларга туһаммыппыт. Тимофеева Августа Семеновна Алданнааҕы медучилищены бүтэриэҕиттэн операционнай сиэстэрэтинэн үлэнэн саҕалаан баран, 1978 сыллаахха Хомустаах балыыһатыгар үлэлээн, барыта 37 сыл устата билиибин-көрүүбүн анаабытым. 1984 сыллаахха Бека быһынан эмтииргэ Ленин аатынан сопхуостан 15 биэни ыламмыт, ыаммыт, бу кымыстааммыт уонна биэ үүтүнэн эмтээммит ыарыһахтарбытыгар кымыһынан биэ үүтүнэн эмтээбит республикаҕа биир улахан ыҥырыыны таһаара сылдьыбыппыт. Биһиги үлэбитин барытын бу иэйит эмтиир программатар олоҕуран үлэлиирбит. Кэлин коллектив эдэр специалистар кэлиилэр кэлин эдэр коллективпытыгар эдэр специалистар кэлиилэрэ ыарыһахтар хаачыстыбалаахтык эмтиир туһугар медоборудование, рентген аппарат, ЭКГ, спирометрия, лаборатория саҥалыы аппараатынан таҥыллыбыттара. Маны фтизиатр врачтарбыт Николаева Варвара Спиридоновна, Алексеева Аксинья Васильевна, Никанорова Екатерина Петровна, Никанорова Галина Дмитриевна, Колосов Ибрагим Владимирович эмтиилэригэр толору куһанар буолаллара. Антибактериальнай эмтээһини көдьүүһүн үрдэтэр туһугар пневмоторакс, интертрихальнай, ректальнай, лазернай методтарынан туттар ыарыһахтар эмтэнэр фазаларын түргэтэр этилибит. Врачтар саамай уҥа илиилэрэ медсестралар. Кинилэр имигэс сымнаҕас илиилэринэн төһөлөөх ыарыһах укуолланан, бэрэбээскэлэнэн ааспыта буолуой. Медсестраларбыт бары сертификационнай циклларга үөрэнэн, үрдүкү категориялаах буолар улахан көмө-тирэх буолаллара. Клиническай лабораторынан Петрова Татьяна Федоровна, Спиридонова Анастасия Иннокентьевна, Исакова Светлана Иннокентьевна үлэлээбиттэрэ. Улууска биир бастакынан дезинфекционнай камера биһиэхэ туруоруллубута. Ыарыһах куттар малын, орон таҥастары, бу исписэлиистэр, медиктэр формаларын барытын бу камерныга ыытарбыт, ол кэннэ биирдэ прачкаҕа таһаарар буоларбыт. Бу үлэни сүгэн-көтөҕөн дезинфектордарынан Марта Семеновна Кирсанова, Антонина Николаевна Маркынова үлэлээн ааспыттара. Кинилэр сыралаах үлэлэрэ сөптөөх дезинфекционнай үлэ барбыта. Онтон саамай болҕомтолорун ууран үлэлээн аспыттара бу биһиги санитаркаларбыт. Кинилэр тып-тап туттунуулаах үлэлэригэр корпуспут иһэ өрүүтүн сылаас, ырдык, ыарыһахтарга ийэлии сыһыаннарынан ураты эйгэни олохтууллара. Бу үлэни сүрүннээччилэринэн сестра хозяйкалар буолаллара. Манна уһук сылларга үлэлээбит Оконешникова Варвара Петровна, Гоголева Акулина Васильевна, Мартынова Антонина Николаевна ахтабын. Хомустаах балыыһатын аһын, минньигэс тоҕойо аһын ыарыһахтарбыт наһаа ахтан кэлээччилэр. Иҥэмтэлээх тоҕойу аһылыгынан аһатар туһугар кладовщигыттан саҕалаан повардарбытыгар бу уодаһыннаах ыарыыга бэйэлэрин кыра тоһукалаахтарын киллэрбит сибит дьоммутунан Климентова Анна Ивановна, Набережная Клавдия Григорьевна, Черталинскай Парфений Калинович, Анисимов Константин Павлович, Семенов Нестер Павлович, Ефимова Графина Николаевна, Лукина Сардана Иннокентьевна буолаллар. Хомустаах тэрилтэтэ биир да күн автотранспоры суох табыллыбат этэ. Хаһаайыстыбаннай боппуруостар илдьии ыарыһахтары консультацияҕа илдьии аҕалыы, эм-том хааччыллыыта бу барыта суоппардарбытыгар ирдэбил буолар буоларда. Сивцев Василий Васильевич, Старостин Иван Васильевич, Катаев Анатолий Николаевич, Петров Семен Петрович курдук үлэһиттэрдээх буолан үлэ харгыстамматаҕа, ханнык да механика суох бэйэлэрэ мындыр сатабылларынан тиэйэн тааһан сылдьыбыттара. Бу биһиги коллективпытын, иллээх-эйэлээх коллективпытын барытын биир тыыннаан үлэлиирбитин тэрийээччитинэн уонна үлэни ситимнээн үлэлэтэргэ старшай сиэстэрэлэр буолаллара. Уһун сылларга үлэлээбит Марта Николаевна Владимирова, Кириллина Ильинична уонна бу мин Мин кэннибиттэн эдэр старшай сестраларынан Макарова Мария Григорьевна, Владимирова Клавдия Петровна буолбуттара. 65 сыл үлэлиирбит тухары хотугу хаһан даҕаны ититэр системата алдьаммытын олох өйдөөбөппүн. Бу сүрүн күн боппуруоһу салайан үлэлэтэн совхозтарбытыгар Капитонов Гаврил Семеновичка, Соловьев Семен Николаевичка, Сивцев Константин Васильевичка өрүүтүн махтана саныыбын. Кинилэр тутатына быһаарыылаах үлэни ымпыгар-чымпыгар билэр, үлэһиттэрин кыайа тутар буоланнар өрүүтүн сылаас дьиэҕэ-уокка үлэлээн ааспыппыт. Сана ылыыта оҥостубут коллективым үлэ бөҕөтүн үлэлээн ааспыт кэмнэрбин санаан баран, биһиэхэ ыарыһахтарбыт махталлара баһан барыбытыгар бастыҥ махтал диэн буолара. Августа Семеновтан бэккэ диэн билэр олоро буолуохтааҕын быйыл 2020 сыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Мөппүөн нэһилиэгэр бэлиэ сылларынан баай буолла дии. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһа төрүттэммитэ 90 сыла, Баһылай Манчаары төрөөбүтэ 215 сыла, Нөрүктээйик нэһилиэгэ төрүттэммитэ 300 сыла, Павловскай сэлиэнньэтэ төрүттэммитэ 170 сыла, Василий Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолата тутуллубута 145 сыла уонна улуу киһибит Лаурига Дьөгүөрэп 135 сыла күн сирин көрбүтэ. Онон сирдэтэн түгэнинэн туһанан бу үүнэн кэлбит бэлиэ өрөгөйдөөх күннэринэн эҕэрдэлээн туран биир дойдулаахтарбытыгар, кэнчээри ыччаттарбытыгар баҕа санааҕын кэс тылгар тылгын этэргэр көрдөһөбүт. Бу мин төрөөбүт нэһилиэгим уратылаах юбилейдаах сылларыгар уратылаах сылга тиийэн кэлэн олорорбуттан сүрдээҕин бэйэм үөрэбин уонна дойдум нэһилиэгим дьонноругар барыларыгар үтүө доруобуйаны, эдэр ыччаттарбытыгар үлэлээх-хамнас буолуу, үлэлээх-хамнастаах буолалларын туһугар күннэтэ биһиги салайааччыларбыт, тэрилтэлэрбит салайааччылара үлэлэрин үлэлэрэ өрүүтүн тупса турарыгар баҕарабын уонна бу юбилейдаах сылга норуоппут, эдэр ыччаттарбыт бары доруобай буолуннар диэммин ис санаабын этик баҕарабын. Августа Семеновна биһигини кытта кэлэҥҥин көрсүн кэмҥэ биһигини махтанабыт. Уонна баҕарабыт эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны, уһун үйэлээх дьоллоох олоҕу уонна бэйэҥ харыстанаҥҥын биһиги кэккэбитигэр тэҥҥэ сылдьаргар. Махтал. Уонна көрсүөххэ диэри. Махтал.